Neihsa tawh biakpiakna hong huh ding upate na kiging un la maw taw. Kei hong ding kik suak ing ei, Siamah Cingnu. Topa'n thupha hong pia in ah maw taw, nau tawh om ta ahih manin ah, sumpi don ka dong makaih ding suak ing. Naupangte, khangnote, Pasian min a phat ziahziah tate Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khangnote zong dim zihziah in ah, a ding nai lote in zong i lawmte tawh tha la khawm ding, tha san khawm ding hi hang. Music tum Johnny te, Sangpi Zovonte nangawn zong hot ziahziah i maw taw, tu tang pen muhdam mahmah ei. Peter le a lawmte mahmah bang uh ci. Kithuahkhopna cih pen nuam ngiat maw taw, a hoih lam Topa'n hong tonpihpih ding. Khangno a pauan nai, a kel nai lote zong Jesu min tawh muak ngiat hi hang. Tua dingin khangnote Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khai le thuzaksak nang nei pak ning, nungkal in ah Topa hong piak i thuphate hong sim pak ning ei. Sawm ah khat, nung kha sung hi zaw hi maw, sawm ah khat, 34,120, mission, 3,920, donghu sumpi, 2,488, Khazih aituam, 715, itna banzal, 711, talent met, 702, anpal, 912, Sunday school panin ah, 280, street gospel a dingin ah 60. Tukal sungin ah, kal khat sung maw, tukal sungin ah donghu panin ah mimal 15 tungah donghu lah ipte kihawm in ah, tukal sung itna banzal panin ah innkuan gukte tungah itna banzal parcelte kihawmkhia hi. Topa'n a piakhia, a ngahte a kipanin ah, a semkhia mimal khat sim a kibangin ah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi hang. Khai le i thuphate apna ken hong nei ning in maw taw, na sumpi na khut sungah na um inla, Topa tawh apna nei khawm ni leh. Topa Pasian, lungdam mahmah, nuam mahmah ung. Tuni biakpiakna kong lui theih nadingun ah, kal khat sung tawntung sepna, bawlna, sungtumna, pusuahna, nopna, dahnate hong nusia het loin hong ompih in ah, biakpiakna lungdam takin ah tu zingsang hong luisak thei na hih man Topa na tungah lungdamna hong ko ung. Pa Pasian, nong piaksa thuphate lak panin sawm ah khat tawh ahi zongin, mission tawh ahi zongin ah, anpal tawh ahi zongin ah, o Topa Pasian, donghute, itna banzalte a kipan, Topa Pasian, pakhing suanna tawh ahi zongin ah, talentte, Khazih aituamte, street gospel ahi zongin ah, Topa, Sunday school naupangte i sumpite ahi zongin ah, Topa Pasian, ka phalzah ciatciat uh biakpiak nadingin ah hong kengkhawm ung. Topa, na kamciam om bangin ah a piakhia innkuan mimal bangkua ah cidamna, ludamna, lawhcin, daupai, gualzawhna thupha hong pia inla, sum mahmah zong Topa Pasian ngahna sang piakkhiatna thupha om zaw na cih mah bangin ah, a henen a tahtah in ah Topa, a dim le thupha hong pia ta in. Tu zingsang na Bible study ka neih mah bangun ah, nangma kammal, nangma thumanna hangin ah, a dim le thupha Topa Pasian, Peter le a lawmte na piak mah bangin ah, upna tawh Topa nangma nong kamciam piakkhiatna sungah thupha om cih na kamciam om mah bangin ah, hong piakhia, a kalsuankhia innkuan mimal bangkua sungah na kamciam om bangin ah Topa, a dim le thupha innkuan bangkua sepna bawlna mun ciat ah hong musak ta in. Hih sum le paite a kizekna munah na minthanna, na gamzaina, khammangthangte in ah nangma hotkhiat lungdamna thu na itna a sanna uh hisak ta in ci-in ah, nangma khutkuang muanhuai sungah sumpite khempeuh lungdam ko in ah na hehpihna phatin kong apkhawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Nakpi tak lungdam. Phatna langsaksak ding Cingboih, Cingboih le a lawm maw. Tel le teh cih la tawh Pasian phatna hong nei nu. Topa hong sapna le hong itna lian, tunin tel taktak le teh, na mawhna kisik loin om kei ni teh. Na it pen lawmin na mawhna khempeuh hong maisak zo lo ding a, maisak zo. Na ginat lohna hang na tul le zua, pianpih lai zomte singim lunggim mang nau bangin hong sang khial kha hiam? Na tul le zua le pianpih lai zomte, lai zom sanggam cin thei bang lo nuam lo, na nunna lametna bei hiam? Na khuapi tuipi beh le phungte in nau bang hong sang khial, sawl bang hong pai in, na muante lam hong pialsan maw? Leitung ki-itnate hong bei mah leh Jesu itna in bei ngei lo sanggam hong ciah in, Jesu in hong sam lai. Topa hong sapna le hong itna lian tunin tel taktak leteh, na mawhna kisik loin om kei ni teh. Na it pen lawmin na mawhna khempeuh hong maisak zo lo ding a, Jesu itna in mawhna khempeuh maisak zo. Na khuapi tuipi beh le phungte in nau bang hong sang khial, sawl bang hong pai in, na muante lam hong pialsan maw? Leitung ki-itnate hong bei mah leh Jesu itna in bei ngei lo sanggam hong ciah in, Jesu in hong sam lai. Topa hong sapna le hong itna lian tunin tel taktak leteh, na mawhna kisik loin om kei ni teh. Na it pen lawmin na mawhna khempeuh hong maisak zo lo ding a, Jesu itna in mawhna khempeuh maisak zo. Topa hong sapna le hong itna lian tunin tel taktak leteh, na mawhna kisik loin om kei ni teh. Na it pen lawmin na mawhna khempeuh hong maisak zo lo ding a, Jesu itna in mawhna khempeuh maisak zo. Jesu itna in mawhna khempeuh maisak zo. Topa minthanna tang tawntung ta hen. Phatna a hoih takin ang nei Cing Boih le a lawm Topan thupha hong piaksak hen la, piakkhiatna kihel mimal kim Topan a kibang lo amah ompihna le amah hoihna tawh hong muak ngiat ta hen. Piakkhiatna i lungkim hia guai? Na lungkim zawh kei leh na khan lai leteh na lungkim mahmah ding hi. Amen. Tua ahih manin ah Topan thupha hong piaksak in ah, i sumlut i sumnakte hong khangsak ding a, innkuan sung i maban Topan hong cidamsak ngiat ding hi. Amen. Thuzaksak khat ah dinte kikhop tuakte madei ah counter gei ah plastic tawh kitun, Korea te gam pek pan a hong tung hi ei. Ina hih a diakin a numeite zat theih ding mate, lusawpna, mainu, sam za maw, bang teng hiam khat hi in cin maw. Tua pen tuni hong kikhawm mimal kim a gol khempeuh in mate ngah thei ding hi cih tua letsong hi mawk ei. Amen. Letsong ahih manin ah pawlpi bup ngah tektek ding cu hi tuan lo mate. Online a ngente pawl pen sorry mahmah hi maw. Letsong ngah lo khawng ah pawlkhat khawng na, pawlpi khawng na nuak tai thei cia maw. Tua nan om kei un cih tua kei vaikhak nuam hi hang. Letsong ahih manin ah heh lo ding, khasia lo ding mate. Letsong ngah ding cih pen kigen thei lo ahih manin ah nisim a mate, kalsim a Topa maipha zongzong leng a hun a cin nak leh Topa in hong sangsak ding hi cih tua. Ina tuni hong pai khempeuh mate, a gol kum cing khin peuhmah in kila thei ding a, kilaksak thei lo ding hi cih mate. Hong pai lote a ding. Bang hiam cih leh kicing thei, kicing lo thei mate. A nunung pente kicing kei phial la zong mate. Khasia lo ding, ken ngah lo ci a mate. Kingen kik sese lo ding, om tuan nawn lo ahih manin ah maw. Om teng hi hang kipua khin. Nakpi takin lungdam hi hang. Tu-in ah i lawp mahmah Pasian kammal muak nuam ahih manin i vekpi-in ah ding khawm in ah, hong zang ding Sia David le a zang ding Kha Siangtho khutbetna tawh mate muak kawm in ah, tua mah in ah Pasian kammal muak dih ni. Kha Siangtho aw, nang kong muak hi ci-in a thum vei pulak khawm ni. Khat, nih, thum. Kha Siangtho aw, nang kong muak hi. Kha Siangtho aw, nang kong muak hi. Kha Siangtho aw, nang kong muak hi. Kei hong hopih in ci ni. Kha Siangtho aw, kei hong hopih in. Kha Siangtho aw, kei hong hopih in. Kha Siangtho aw, kei hong hopih in. Khutbetna tawh muak ziazia dih hi hang. Khatvei hong khawm ngeingai lai dih ni ei guai. I thaneih zah in ah i lungsim khempeuh, i nuntakna i thaneih zah in ah khatvei Topa tungah i lungdam kohna in ah hong khawm in ah a min pahtawi khawm dih ni ei. Khat, nih, thum. Halleluiah. I vekpi-in tu kik ni ei le. Halleluiah. I Topa pen phat dingin kilawm cihtakin a kilawm Topa hi a. Halleluiah. Biak dingin kilawmin awtna sang pente, khutbetna a ngaih pente, khe tawh dianga ama min pahtawi in ah lungsim khempeuh tawh ama mai-ah kun a biak ding pahtawi ding a kilawm pen eite biak Pasian hi. Amen. Halleluiah. Tuni in ah lungdam takin khut hong bengsak ziahziah thei Topa in minthanna ngah ta hen. I khutte bengkhawm ziahziah lai dih ni ei. Bengkhawm ziahziah, Topa lungdam in ci o, na khut na zat theihna. Tuni in khutna damlohna mun le zong na khut na beng in. Ei, Topa damna hong pia ngiat ta hen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Na khete na sing kawm inla, Topa ka khe kalsuan zawhna nong piak manin lungdam ing ci inla, na khe leitawh na tat kheukheu inla lungdam na ko ziahziah o. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa hong piak damna thupha hi ei. Amen. Tulaitak World Cup dengin a ko a tung masa pawl bang, i van tengah senpi ma a tawm khat kigen man ahi ve. Nupite bang gen ding hau lua mate. Tulaitak nupi tata bangin a ei sanga, pasalte sanga tel zo hi ci. Thupi mahmah mawk ahi ve. Ina tawm khat kigen man kigal hopih ke. Biakinn tungta i lungsim a dai thei nai lo. Mate, om ke mai. Ina thai ngah tak cianga inn sungah pawlkhat bang awng ke phial mai e maw. Phone mai-ah, TV mai-ah, bangci ei thapiakte, ei gupte ina goal bang a sut cianga lungdam aw, lungdam lo hia le guai. Lungdam lua, i khut beng kidiang kua sawl hi-a, kuamah hong sawl peuhmah lo. Na sungah tuate nungta om ahih tak cianga, Argentina maw, bang maw, France maw, a tuamtuam ci mai ni. Amaute nangin lungtangah a om pen ina na sungah mun ngah penpen in hong zawh takteh, na sungah mun la penpen hong zawh takteh lungdam aw, lungdam lo. Na giaten awng in hong cina, ci peuhmah lo. Tuni ina eite nuntakna sihna panin hong honkhia a, eite dingin a nuntakna hong kipian a pumpi kibalzan ina damna i ngahna, suahtakna, hauhna i ngah nading a nuntakna hong piapa tungah khatvei i lungdam mahmah ina, i angtan mahmah in khut beng ina, diang ina, awng ina, Topa pahtawi ziahziah ni ei. Wow, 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 wow. Halleluiah, halleluiah. Hey, hey. Praise the Lord. Amen, amen, amen. I Topan zo hi. I Topan zo hi. Halleluiah. Sihna len zo lo a, Sihna len zo lo a, hancingte hancinna a mawkna hi a, amah pen gualzawhna tawh thokik, eite Pasian, eite Honpa, kumpite Kumpipa, tote Topa, a nungta Pasian hi ei. Awngkhawm in a pahtawina pia lai ziahziah ni ei. Halleluiah, halleluiah. Tua hi ciah ute naute, ei a dinga gol hong khupsakpa, gualzawhna ciampen a la i Topa pahtawi ding pen haivai ngiat lo hi. Otna piak ding pen haivai ngiat lo hi. Zumhuai deksuai lo hi ei. Halleluiah. Halleluiah. I Topa zawhna le amah hong sepsaknate ngaihsun lecin, tua ei i dian i lamte khong pen maimai hi lai maw kai ve. Bangmah hi tham peuhmah lo. Ahi zong na hihna khempeuh tawh Topa na pahtawina, na lungsim khempeuh tawh na biakna pen i Topa lungkimna, lungdamna hi. Topa in mimal khat kim hopih ta hen. Amen. Kei zia hi kei vo, no hi awt awt khong ci pong mawk hi a ngei guai. Bawlung sui uk lote, boxing a ukte zong, mate, UFC khong ahi zongin ah, a tuamtuam a ukte nong en le hang, ei, tumsuk ve, nupi pawlkhat bang tha ngah luai ve maw. Kuat na la kei, tai a pawng song ci mai ni. A tuamtuam na la kei maw kai ve. Na sungah a nungta Topa Kha Siangtho in ah eite sungah na hong sepna ka le na khut lap ding khong hamsa kei ve aw. I awt ding zong hamsa kei ve aw. Hei! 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 Na gei-ate khiat lawm aw, ama min a phatphat zo dingin ah Topan a lamdang na nuntakna thupha hong pia hen. Na kicin uh la thupha na kipai ziahziah dih vo. Praise the Lord, i Topa hoih hi. Halleluiah. I baste lem hiam aw? Tuingsang lam bulok hangin ah vai nawngkai tampi om mah tawh. Panna nindah pawl hong tung zo mah uh hia? Hong tung om maw? Aw, a tamzaw hong tung thei lo mah tawh e. Ina a ba sawlpau na zong lau sim lung hi maw, sim dan ahih manin ah, vai tuamtuam ci mai ni. Phamawh kei, amau zong Topan amna mun uh ah na hopih hen la, live panin ah na kikhop uh leh zong mate, Topa in ah, hih tengah mah bangin ah ama hopihna le lawnna ngahsak ngiat ta hen. Pasian kammal thangah takin sim dih ni guai. Amen. Halleluiah. Isaiah a lian 43, a neu 18 panin 19, a masa in tua Topa kammal simna aw a ngaih pha penpen in ah simkhawm ziahziah ding hi hang. Khat, nih, thum. Masa lam nate ciamteh kei unla, a beisa hun nate ngaihsun kei un. Tu-in a thak na khat ka bawl a, tu-in hong piangkhia hi. Note in thei lo na hi uh hiam? Gamlakah lam lianpi khat ka bawl ding a, sehnel gam sungah gunte ka luangsak ding hi. Khatvei a kituak takin a sim ziahziah lai ni. Masa lam nate ciamteh kei unla, a beisa hun nate ngaihsun kei un. Tu-in a thak na khat ka bawl a, tu-in hong piangkhia hi. Note in thei lo na hi uh hiam? Gamlak lam lianpi khat ka bawl ding a, sehnel gam sungah gunte ka luangsak ding hi. Khut bengin Topa kammal ei a dingin a lakhawm ziahziah ni. Amen, amen. Halleluiah, halleluiah. Tuni a Topa kammal gen nading a hong huh ding hi a, i tumging siate Topa in a thupha hong pia in a hong zatsak ngiat ta hen. Dengah siapa gen dan a Sangpi le Johnny pen ken hong na en en in a, en lawmsa lawm mahmah kaih tak ciangah en he ha khaman kai ve. A nih uang lam letlet a githa tum uh la tum veve mah tawh, ciamnuih bawl zong hi sese lo, hoihtak ma tum, hoihtak ma lam, kising letlet. Hi mah in nupa bang hi leh a etlawm mahmah lai ding. Hi na, numei le pasal hi leh maw, nupa cih ciang pasal le pasal khawng na ngaihsun mawkmawk kei unla. Hi na, Topan zasak semsem ta hen. Nuam mahmah tumgingte zong, zaknop thei mahmah worship te a kipan Bible study, thungetnate ahi zong Topa hong ompihnate a lungdamna ko hi hang. Halleluiah. Hih khempeuh Topa hehpihna vive hi. Tua bek tham lo in Sia Thang tate zong amah tawh kisun mahmah tapa khat nei hi mawk ahi ve. Amah tawh kisun mahmah i tak ciah na pai uh takteh, Sia David a gen kisun takpi ci lian ding na hi ve uh a. Amen. Ko zong in ah pai man nai lo, amau zan in nitak lam in ah na ciah pan uh ahih manin ah, ahi zong in ah, Friday ni zingsang, video ka kikhawl uh leh, Sia Macing nu zong Topa thupha tawh hong pau ziahziah zo mah ta. In ah lungdam huai mahmah hi. In nau zong cidam, a pa mah sun ahih manin ah lungkim huai mahmah hi. Lungnop huai mahmah hi. Lungdam hang ei. In ah a masa lam nate ciamteh kei unla, a beisa hun nate ngaihsun kei un. Tu-in na thak khat ka bawl a ci ngiat ahi ve Topa in. Halleluiah. Ute naute, nungkal sawn suakta ve, kal tawpna, June kha kaltawpna in ah leitang nam li le leitang hoih hih ding cih tawh thulu guan in ah leitang nam li thu gen hi hang. Tu in ah zani biakinn ah lungngai hithiat ding ka cih leh Topa thupha tawh i vai a tuamtuam thupha tuamtuam tum teng tawh, lalem teng tawh kitamin kisa ngeingai in, ei zong sa ngeingai tak ciang a, kilungngai hithiat thei lo in inn va, a man uh takteh inn ciah ni ngei cin in ah tawmvei sung lungngai hithiat ka cih leh zingsang nai 3 hong sat ziau in ah tutphah tungah kingam hithiat, Pasian kammal sim zel. Tua tak ciangah tua ka sim Topa kammal pen lungngai hithiat zel. Thangah takin i pulak ziahziah, lungdam taka i pulak a i ot ziahziah hun amah banga Pasian kammal amah tawh holimna pen, a kammal pen i lungngaih hithiat zong na kisam zel ahi ve. Amen. Tua bang hun a zang thei ding mimal khat kim Topan thupha hong pia ngiat hen aw. Lungngai hithiat, Topa hih kammal tungtawn a nang kei bang hopih nuam? Tuni a ka sim sasa hangin bang nang kei hopih nuam? A thakin ah hih tungtawnin ken bang ngah ding ka hiam? Mata, nong lawnna ahi zongin, nong lamlahna ahi zong Topa kei a dingin a thak khat, a thak. Praise the Lord. Tua mah bangin ah hih Topa kammal in ah na thak khat ka bawl a, tu in ah hong piang hi. Note in thei lo na hi uh hiam ci. Gamlakah lam lianpi ka bawl a ci Topa khutbetna pia ziahziah dih ni ei. Gamlakah lam lianpi ka bawl a, sehnel gamah guntui ka luangsak. Gamlakah lampi a om lohna munah, lampi tot nading a kitheih lohna munah Pasian in lampi ka bawl ci-in ah aman pulak khia khin zo a, tunin eite tungah hong tangko ahi hi. I Topan minthanna ngah ta hen. Sehnel gam, tui om lohna mun. Saudi Arabia bang pen zani a ka laisimna khatah, KM 10 bangzah hiam khat gamla mahmah simtham ah pen thuthanga a kigenna sung ahihna, tua kikal sung bekbek ah pen, KM 100 val le bangzah hiam khat gamla mahmah, lui neu kici khat beek zong om lo hi ci. Sehnel gam ahih manin ah tui ngah ding haksa mahmah. Tua tengah a pai ding van pua dingte pen kal a oh, mata, sawtpi gilvah taka tui galan tampi tak dawn a, sehnel gamah a kipaipih ding van pua kal a ohte khawng bek kizang thei. Tua tak ciangah tua mun i nawk ding nak leh tui ni bangzah khawm hiam khat i puak kholh kul. Bang hang tui om lo hi mawk ahi ve. Sehnel gam bekbek ahih manin ah sa mahmah in ah tui om mahmah lo. Tua pen leitung thatangte ciaptehna khat hi. Tua mah bangin ah tua tui om lohna sehnel gam mah ah i Pasian in bangci hiam cih leh guntui ka luangsak ding ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin nung in ah thu kihilh khin hang a, Bible study te ahi zongin ah kigen khin ahih manin ah tuni pen thapiak ding Topan hong hanthawn hi. Hih teng sungah i et tak ciangin i nuntakna khat veivei lampi om lo ngiat tawh kibang hi. I ngan nading a om lo ngiat tawh kibang kei mai. I cihcihna lungkham huai lua. I maban pen, i kongkhak pen a kihong ding mahmah om lo tawh kibang. Ahi zongin ah Topan lampi nei tawntung hi. Topan nang a dingin lampi thak hong bawlsak khin a. Aw, ka nuntakna sehnel gam bang a bangci peuhmah ka hia le kei peuhmah a koi dan kei le ka innkuante mahmah aw, ei aw, ei pian dang tum dang diaksa na cihna mun mah Topan guntui luangsak ding hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Tua bang nuntakna kua tengin i phukha tam tu laitak, kua tengin i feel kha hiam, kua tengin i tuak kha hiam, thei peuhmah kei hang. Na gei-a na lawmte khat nangawn, a tu khat, a maitai siusiau khat, lawptuak na sak mahmah khat zong a sung na hawm khiukheu thei a. Mataw, nang hinsuah mahmah na sak, etlawm mahmah na sak khat, nang thei lo kalin a sungah na keucip thei a. Tua bang nuntakna i om leh zong tuni-in Topa in hong lawngdam ding hi. Topa in tua nuntakna panin mah in guntui ka luangsak ding ci. Halleluiah. Lampi om lohna munah lampi a bawl pen i Topa hi ve aw. Tui om lohna munah guntui a luangsak Topa hi ve aw. Tui kha tui lim a suaksak Topa hi ve aw. Suangpi pana tui a phulsak pen eite Pasian, kua dang Pasian hi tuan lo, eite biak Pasian hi ve aw. Halleluiah. Khut bengin hong khawm ziahziah, Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Praise the Lord, praise the Lord. Topa in hong sem peuh leh, Topa hong kipan peuh leh, Topa hun hong tun nak leh kuaimah i khaktan zawh ding hi peuhmah kei. Tulaitak na nuntakna pen mi muhna panin enhuai het lo tawh kibang kha phial mah inteh. Nang mahmah in zong lim kisa lo ngiat a, na nuntakna na kinin hun khawng om kha mah inteh. Ahi zongin ute naute, eite muan Topa, eite belh Topa ahih ding thupi penpen ahi hi. Sehnel gam ah zong Topa muang ni. Lampi om lohna mun ah zong Topa mah bel tinten veve ni. Um lah kei ni. I upna mah len tinten ni. I upna mah masuan ni. Topa bek mah mitsuan in a neite hi ding hi hang. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Lampi a kikhak nak leh lampi hong ding a, lam thak a bawl ding a, a kiging den pen eite biak Pasian hi. Khatna na ciamteh in. Lampi a kikhak bang ke. Bing mahmah, bing mahmah. Nungzuite, tu zingsang i Bible study hi ta leh, gunkuang tunga a om laitak un, nga bengin a pai kiknate uh ahi zongin, Topa Jesu tawh tonkhawm lo in ah lamdang khat tawnin, Topa Jesu si in a thawhkik ma in ah zong, nungzuite in ah gunkuang tawh, gunkuang tungtuanin zan in ah a nawk laitak uh ahi zongin ah, zankim in ah Topa in hopih zel hi. A mial bikbek laitakin ah Topa Jesu in hopih ahih manin ah nungzuite in ah bangci sikha sa mawk uh hi. A mial bikbek laitakin ah zong a dai tuan lo i Pasian hi. Nang a dingin ah mial bikbek hi. Nang a dingin ah zing bikbek tawh kibang mah hi. Ahi zongin tua sung mah pan a hong hopih nuam teitei pen i Topa hi ve aw. Amen. Lampi om kei na cihna munah lampi, na suahtak nading lampi pen hong bawlsak teitei, hong honsak teitei pen Topa hi. Um lah ken, um khial ken, muang lah ken, muang khial ken, lawm aw na kici dih vo. Praise. Piancilna a lian 37, a neu 12 panin 36 i et tak ciangin, Piancilna a lian 37 buppi i et tak ciangin kua nuntakna kimu thei hiam cih leh Joseph i nuntakna kimu thei hi. I theihsa bang hi, Joseph pen a pa thu mang hi. A ute in a pa thu mang mah hi. A tute uh cingin a ute a om hi a, tua a ute a dam uh hiam, a tute uh a dam uh hiam, bangci a senpi uh hiam a en dingin Joseph a pa in samin a ute kiangah sawl hi. A sawl tak ciang Joseph i theihsa mah bangin mangmanpa hi in a mang gen zel hi. A pa Israel, Jacob, Israel nangawn in a zong bangci hiam cih leh, kei le na nu na naute, na ute na mai-ah hong kun zezen ding ka uh hiam ci-in ah a mang a gennate sungah na na dawng a, ahi zongin ah hih thu pen Israel in a ciamteh hi ci-in ah i theihsa hi. Hih thute, a mangmatna thute Pasian in yupa yong, Pasian in vision a mang sungin ah Joseph tungah muhkholhna pia mawk hi. Kua piak hiam? Pasian piak hi. Pasian i piak thu aman genkhia kik a, a genkhiatna tungtawnin ah a sanggam a ute in ah haza hi. Haza ahih manin a pa thusawlna mangin ah Joseph a paina ah a galmuh tak ciang, hua tengah mangmanpa hong pai ei ci uh hi. A sanggam ahihna uh tawh a itna a tuam cin ahi zongin, a mangah a sanggam a ute kun mawk ahih manin, a ute buhlomte ama buhlom mai-ah kun mawk ahih manin, mah tawh mangmanpa hong pai ei ci hi. Heh mahmah uh hi. Man uh in ah ama mangte bang a suak hiam i thei nading hi ci-in, a puan a pa in ah ama kudai ngiatin, amah ngiatin puan a nguat ahi. A pa i puan nguat puan tualpi hong hawhkhiatsak hi. Joseph dung sungah khia uh a, a tungin a khiat ma un a thah sawm uh hi. Reuben in ah i sanggam eima ci le sa mah hi lo hiam? Bang hangin i sanggampa i naupa that mawk ding hiam ci-in ah a u penpa uh Reuben in ah phal lo ahih manin dum sungah khia zaw ni ci-in ah dum sungah khia uh hi. Ute naute, Joseph pen bang hangin hazatna le buaina haksatna thuak hiam? A ute in bang hangin dum sungah khia hiam? Mah tawh, i theihsa hi, mangman hi. Tua mang zong Topa in amah i mang sungah a lahkholh hi a, mailam a piang ding a lahkholh, a muhsak kholhna ahi hi. Mang mawkmawk hi lo hi. Dum sungah kikhia a, tua hangin a dum sungah kikhia a, a tomin genpak ni. A tawpna Judah, Judah i cih pen phatna hi. A deihna pen Judah mah in a zong Reuben om lo kalin ah, Reuben khuangai in a om laitakin ah, i sanggampa hih sungah i thah sangin eite in bang phattuamna nei mawk i hiam? Hua lai-ah Ishmael suan le khak teng pai hi lo hiam? Sumbawlte Egypt ah, a paknamtui a tuamtuam sumbawl dingin ah a puak dingin a pai te a muh tak ciang, amaute tungah zuak lehang ei adingin phattuam zaw lo ding hiam ci-in dum sung panin kaito khiat ding Judah in ah hong gen a le a sanggamte thukim ahih manin dum sung panin hong kaikhia hi. Hih sungah bang gen nuam ka hiam cih leh, Joseph dum sungah a kikhiat laitakin amah phun tuan lo a, A mangmanna hangin mangmanpa hong pai ei. A mang a bangci suak hiam en dih ni ei ci-a dum sung a mi kikhenap dih in. Pasian in ah Joseph tungah mangmanna a piak mah bangin, Pasian in ah Joseph tungah yupa yong muhkholhna a piak ahih mah bangin ah dum sungah Joseph a kikhiatsuk hangin a sun mangte kia tuan lo hi. Zanin a mang sungin a vision-te, Topa i lahnate, tua dum sungah kesuak cip ngei lo a, kivuk nit cip zo lo a, Joseph a kikaikhiat mah bangin tua yupa yong teng khempeuh tawh Joseph pen a kikaito khiang suak mawk. Halleluiah. Amah Pasian tungah phun dek lo. Topa, hih mang nong piakna hangin, hih ka mangmanna hangin, hih ka gen hi lo lo hiam? Bang hangin ka sanggamten hih ci hing ci hiam? Koi dan hiam ci peuhmah lo a, aman Topa bel tinten lel a, Topa a belhna, Topa a muan tintenna koi ah kimu hiam cih leh, Egypt Pharaoh kumpipa inncing mangpa Potiphar innkuan sungah i nukpa in a om laitak a muan penpa in ah Potiphar kumpipa inncing mangpa in tavuan lianpi a piak laitakin ah Pasian a adingin citak viuven a nuntakna panin hong kimukhia thei hi. Tua manin ute naute, dum sungah Joseph a pumpi kikhia thei hi. A pumpi khia mah uh hi, khesuk uh hi. Ahi zongin tua dum sung tawh Pasian i piak yupa yong, Pasian i piak muhkholhna, a mung, a mang sungah a hilhkholhna pen kikhawm ngei lo hi. Tua ahih manin na lamet dum sungah vukcilh peuhmah kei in. Na lametna, na geelna Topa in hong piak thu na nget laitakin na ngah, na mang sungah na ngah ahih kei leh na ngaihsut kawm Topa muanna tawh na pulakte hong tung lo. Joseph mah bangin dum sungah hong kikhesuk le kilawm. Ute naute, dum sungah lup sawm lo ding hi ve. Dum sung nuamsa peuhmah kei aw sanggamte kici dih vaw. Tua dum sungah hong kikhiat hangin, tua dum sung a tun laitak ahi hangin, a pusuah nading a kongkhak om kei mah ei. Ahi zongin a kikhesukpa, a kikaihtoh nading van le lei a nei Pasian in a vaihawm hi ve aw. Hei! Hei! Hong kikhesuk a, hong kituancil ahih leh zong hong kikaihtoh nading khut pen Topa'n vaihawm tawntung hi. Dum sungah kikhia a, nial bikbek hi ta phial mah leh, dawn ding an, a nek ding ante om lo hi phial mah leh, Topa in tua mun pan na suahtak nading pen na theih loh kikal, na ihmut kikal, na ngaihsut khak loh kikal nangawn a, i Pasian pen ihmu lo, na a sem tawntung i biak Pasian hi ve aw. Tua ahih manin dum sungah hong kikhia ta phial mah leh, sal in hong kizuak ta phial mah leh, zawhthawt uh tawh thong sungah pai ta phial mah leh, Pasian na muanna, na upna pen khah ngei lo ding hi teh. Um in, muang teitei in, um tinten in. Halleluiah. Tua bang thute na gen tak ciangin na sanggam, na u na nau ahi zongin, na lawm na gualte nangawn in ah zong hong zahpih kha phial mah hiam, phamawh kei. Van le lei a piangsakpa, na nuntakna mawh nei na hihna pan hong honkhia, midik hong tangsakpa, eite tungah a zuaukhem ngei lo, a ciampel ngei lo, a nungta Pasian mah bel tinten lel a, muang tinten lel in. Halleluiah! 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 Hey! Hey! Praise, praise, halleluiah! Nihna Daniel nuntakna enkhawm ding hi hang. Daniel a lian 6 sung i et tak ciangin Daniel mawhna pen kimukhia zo lo hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Topa'n hopih ta hen. Ei a bel i selsel zong a lu sel leng taw dawk, taw sel leng lu dawk ci kha nei ve maw? Amah pen a nasep khoppihte in a mawh nading zong hi. Mi mawkmawk hi lo in ah, kumpi ulian, Median le Persia Empire kumpipa khut nuai-a mizat a muan mahmah, empire lian mahmah te sungah mi muanhuai, mi pil mahmahte in a mawhna zong hi. Mu ngiat lo hi. Mu lo. Tua le bang tawh a thangsiah nading mu mu. Pasian a upna, a biakna tawh thangsiah nading mu ahi ve. I theihsa bang hi. Ni 30 sung mundangah thu ngen thei lo ding. Milim mai-ah thu ngente dong tua tengah ngen thei lo ding. Kumpipa kiangah pai dingin thu ngen ding. Tua pen ni 30 sung a gambup thu a piak nadingin ah kumpi ulianten kumpipa tungah ngaihsutna pia hi. Kumpipa in hih thu hoihsa hi. A kikhel thei nawn lo nadingin suaikaihnate nei hi. A zungbulhte tawh bawl hi. Aman Daniel na ngaihsun kha lo hi. Kumpipa in ah Daniel pen a lawmte lakah zong hih tengah huancite om, mataw, hi in ah, huancite om, tuate tungah a siam phadeuh mi thum kiteel ahi ve. Tua vuanzi teng mahmah zong a uk ding a, ulian teng mahmah zong a uk ding a, mi thum ulian, kumpipa khut nuai-ah a lian deuh thum kiteel to lai. Tua thum a kiteelte uh te lakah Daniel pen khat a kihel ahi ve. Amau thum teng lakah zong Daniel pen nasep pen siam phadiak hi ci ahi ve. Hei! Tua tak ciangah kihazai tak ciah tua tawh thang kisiah ahi ve. Thang kisiah tak ciangah a upna hangin ah, mataw, a tawpna ah Jerusalem biakinn pilam a ngamah kongkhakte a inn tungah kahto in ah kongkhak thumte tawlette hong hong in ah tua panin ah thu hong ngen veve hi. Hih tawh thang a kisiahna panin ah Daniel i theihsa mah bangin humpinelkai kikhumna kua sungah kikhia hi. Kikhia hi. A thu upna hangin, a lawmte thangsia nopna le a thu upna hangin ah Daniel thong sungah humpinelkai kikhiatna kua sungah kikhia ta phial mah leh a upna pen mittuan dek lo hi. A upna pen, a upna panin Pasian nusia tuan loin Pasian tungah mi khuan dotna a tuamtuam zong pia tuan peuhmah lo hi. Kammal khat zong kimu lo hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Ute naute, tawm khat peuh upna tawh pulakin i vailem kei leh a koici dan peuhmah leh mate ci-a Pasian tungah dotna tampi pia pahpah hi hang. Tunin Topa in a thakin nang hopih ngiat ta hen. Daniel humpinelkai kua sungah a upna hangin kikhia hi. Pasian mah ci-in, Pasian ahi lo kumpite tungah thunget ding, biak ding khawng ut peuhmah lo in ah, Pasian a nungta Pasian tung mah thu ngenin ni khatin thum vei a thungen ngei mah bangin ah, a tawlet kongkhakte hong in ah thu ngen veve a Pasian bia veve hi. Tua hangin a thangsiatna awkin humpinelkai kua sungah kikhia a, humpinelkai bangzah tan lauhuai ta phial mah leh Daniel upna tua sungah mei bangin mitziau peuhmah lo hi. Kuang veve hi. Tua din Topa in a thakin Daniel nuntakna tungtawn hong lawng ngiat ta hen. Hei! Lauhuai mahmah hi. Aw, ka upna hanga kei hih humpinelkai khua sungah hong kikhia ta maw, zenzen aw i mate. Hih ni 30 sung bekbek thu ngen dah ziau lelleng a kingah hi lo maw? Hih ni teng kikhawm dah lelleng a kingah hi lo maw? Hih ci um ziau lelleng e. Thu ngen sese dah leng a tua khit ciang i ngen lel kei ding maw? A hoih tampi om thei. Ahi zongin Daniel in thu ngen a, humpinelkaite i kua sungah a kikhupna nangawn ah aman Pasian mawhsak tuan lo hi. A up mah bangin Pasian um veve a, Pasian a muan mah bangin Pasian muang tinten veve hi. Halleluiah! Halleluiah! A kiangah a lum, a kiangah a kileh humpinelkaite enin amah kha kunin thanem peuhmah lo a, aman Pasian lam mah enin nga viuveu lel hi. Praise the Lord! Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Tua hi ciang ute naute, nisimin nang hong pet thei, hong phuai thei humpinelkai ban a lauhuai mahmah kua sungah hong kikhum phial mah leh zong, Topa nangmah hi ve aw, a ci tantanin a nuntakna Topa in thupha hong pia ta hen. Hei! Hei! Tua cinte bangte lau a, tua humpinelkai etsakna vai tuamtuamte lau a, na upna tawh nungta zo nawn lo, na ut bangin a online sung khawng a ciak gawp lo ding Topa in a thakin nang hopih ngiat ta hen. Topa aw mah ci-a tunglam mah en ngaungau ding Topa in a thakin na nuntakna thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Ka lai sai lauhuai siu ciam aw, zezen sikha banga zong a cip hi lo dingin Topa in thupha hong pia hen aw. Praise the Lord. Daniel a lian 6 a neu 22na bang ci dawn hiam cih leh, Pasian in a vantung mite hong sawl a, kumpipa tungah Daniel in a dawnkikna hi. Ka liam loh nadingin humpinelkaite kam a hucipsak hi. Kumpipa aw, mawhna ka bawl loh lam le nang tungah zong khialhna ka bawl lohna amah in hong thei ahih manin tua bangin a hong bawl hi, a ci hi. Halleluiah. A tangthu pen a lian 6 bup sungah sim le hang kimu thei hi. Ute naute, upna hangin na mindai kha hiam? Upna hangin hong kigenkhial kha hiam? Upna hangin hong kimukhial kha hiam? Hong kimukhial kha pak hi lel. Amaute mahmah in zong hih teng sungah Daniel in ah humpinelkai kua sung mah zong Pasian mawhsak tuan loin Topa a cih tintenna, Topa a upna a kiat tuan lohna in Pasian in a honkhia bek hi loin, kumpipa in ah Median le Persian ukna, ama gam ukna khempeuh ah Daniel Pasian bia ding hi hang ci. Praise the Lord. Halleluiah. Ama minthan nadingin humpinelkai kua sungah Daniel kikhum pak mawk hi. Tunin na haksatnate zong Pasian hoihna na muh nading, mite in Pasian hoihna teci a kam uh tawh a pan nading na nuntakna zanga, mite in Pasian hoihna a kam uh tawh a pulak nading, a khut uh tawh a lawn nading, a khe uh tawh a sik nading hong suak ding hi. Tua ahih manin bangzah ta lungkhamna haksatna na ci phial zaw in ute naute, Pasian in lampi nei tawntung hi. Tua ahih manin tua lampi thak na ton matengin zong phun peuhmah kei in. Halleluiah. Complain tet peuhmah kei in, Topa maw ci teitei in. Khitui luanna dahna ahi phial mah le zong, khitui tawh an ne in, mah tawh cih nading thei lo na ahi phial mah le zong, Topa aw mah a ci tinten din Topa in thupha hong pia hen. Bang hang hiam cih leh na theih loh kikalin lam lianpi, lampi thak a bawl tawntung pen i biak Pasian ahi hi. Amen. Jonah a lian 2na i et tak ciangin bang kimu thei hiam cih leh, Jonah nuntakna kimu pah hi. Khatna pen Pasian kiang panin Jonah tai hi. Jonah chapter i et tak ciangin ah, 1 panin ah 4na ciang, a lian 1 pan 4na ciang om a, a vekpi in thulu guan sermon ding ci lehang sermon li pha hi. Thulu mutu li guan in ah zong kigen thei hi. Ahi zongin ah tunin kong gen nop pen tua Jonah i Pasian kiang pan a taina a bangnate hi lo in ah, ngapi gil sungah Jonah tung a, ngapi gil sung panin ah Jonah bangci kiko hiam? Mah tawh a mial bikbekna, nuntak nading a om nawn lo tua kibatna, a mial bikbekna, a tawng sung nung a tunna ah Jonah in thu ngen hi. Bangci in ah Jonah kiko hiam? A neu 9 panin ah 10na i et tak ciangin, ahi hangin ken ahih leh lungdamna aw tawh biakna kong pia ding a, ka ciamsa thu ka tungsak ding hi. Amen. Pasian tungah kisik takin ah Jonah hong kipulak kik hi. Ahi hangin ken ahih leh lungdamna aw tawh biakna kong pia ding a, ci Topa tungah, ka ciamsa thu ka tangtungsak ding hi. Topa kiang pan hotkhiatna hong pai hi, a ci hi. Tua ciangin tua ngapi sawl a, amah in leikeu tungah Jonah a luakhia hi. Hei! Tui thuk pen ah, tui thuk sungah, tui sungah bek hi lo in ah, a kikhiat ciangin ngapi in ah nawmvalh pah hi. Ngapi gil sungah Jonah om a, tua mun panin lametna om lo tawh kibatna panin a sem theipa Topa, a nungta Pasian, van le lei ama deih bangin ah thuneihna nei-in a hei thei Topa tungah amah thu ngen a kiko ahi ve. Ngapi gil sung panin zong Topa in honkhia zo ahih lam nak tel lo mahmah ahih manin hotkhiatna pen Topa kiang pan hong pai hi ci. Praise the Lord. Hotkhiatna pen ngabengte kiang pan hi lo. Hotkhiatna pen midangte tung pan hi lo. Hotkhiatna pen Topa kiang pan a hong pai hi ve aw. Tuni-a na suahtak nading, na beidongna, cih nading na theih lohna, na lamet beinate pan hong honkhia zo ding om kei na cihna pan a hong honkhia zo ding eite Honpa Jesu om ei. Praise Him. Halleluiah. I Topa hong honkhia zo ding om hi. Bang hanga en tua bang i tak ciangah i kohna khempeuh ah lungkia hiam cih leh, hong honkhia zopa tungah ko lo kha hi ve. Hong honkhia zopa tungah kipulak lo kha hi ve hang. Tua i tak ciangah kua tungah kipulak? Mite thupi lo i cihna hi kei. Pasian sangah hi a, hihte kiangah e, hihte kiangah e, a tawpna khasia kawikawi hi a. Ahi mah ding hi, mite in ah ei hong uh zo cih thadah amau le amau zong a haksa vive, a beidong vive hi. Sumau pente na zong lungnopna nei khin tuan lo a, amau zong a lungnopna ding uh zong zong uh a, amau zong hotkhiatna a kisam vive hi. Ute naute, tua ahih manin hotkhiatna bukim hong pia thei Topa kiang khephung mah a zuan ding hi hang. Na haksat tak ciangin keng hon ding om nawn lo, ka cih nading thei lo na cih laitakin na khuak kipeisak nawn kenla, Topa aw, nangmah kiang pan hotkhiatna hong pai hi ci-in na kiko viuveu ta in. Topa, nangmah kiang pan suahtakna hong pai hi ci ta in. Topa, nangmah sungah lampi om hi na ci ta in. Halleluiah. Hei! Hei! Tua khit tak ciangah bang ci? Ngapi in ah Jonah pen tui pan a paikhiatpih in ah ngunpiau ah Jonah luakhia lian ahi ve. Sia Kam Hau bang ci gen hiam cih leh, ngapi in a luakkhiat lel leh, "Welcome to Nineveh," ci lian hi. Tuni nute naute, Jonah nuntakna i et tak ciangin Pasian in ah Jonah a sawlna ah amah lehtai hi. Tua mun pan ngapi gil sung tunga Ahi zong Topa sawlna pen Jonah ngapi gil sungah tun hangin Jonah in Topa aw a cihna mun panin kikhaktan zo tuan lo hi. Ngapi gil sung a tun hangin tua lungdamna thu a gen ding, mite mawhna panin a kisik ding a thugen ding pen ngapi gil sungah a om pan Topa aw a cih kik a leh lampi Topan honpihsak lel a. Halleluiah. Tua ngapi i kamte kasak in ah a lawkhesak pen Pasian mah hi ve aw. Tuni-in Topa ding na nuntakna ah, Topa ding i thadah in ah i lehtai thu i man lohnate pawkna nangawn panin ah zong Topa na cih kikna le Pasian in lampi hong ding hi. Topa in ah nang ama khephung na zuat ding hong ngak hi zaw ve aw. Pasian in ngapi gil sungah a tung Jonah seplah nei peuhmah lo hi. Topa nangma kiang pan hotkhiatna hong pai hi ve aw a cih takteh Pasian in ah ngapi gil sung panin honkhia a, a honkhia bek hi lo in ah amaute Nineveh khua mite kisikin Pasian kiangah kisikna tak tawh a zuan dingin ah tangko. Amen. Tangko. Ngapi gil sung na tung zongin Topa hong itna thu na tangko nak leh, Topa hong itna thu tangko nuam vilvelin na nuntak nak leh, tua lungdamna thu kuakua in ah a dal zo lo ding hi. Kuamah in dal zo lo ding hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Ngapi gil sungah tun hangin dal zo lo hi, lawkhia hi. Lungdamna thu gen a, Nineveh khua mite a mawhna uh pan kisik hi. Praise the Lord. I Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin na lampi pen ngapi gil sung na tung zongin Topa in a zop kik nading lampi nei hi. Halleluiah. A zop kik nading Topa lampi nei. Tembaw-te sangah a hoih zaw ngapi tawh Topa in tunpih lel ahi ve. Kibung ciam nawn lo. Kibung ciam nawn lo, tui kia ciam nawn lo, a sungah lut khin ta. Tua mun panin a honkhia Topa in lampi thak a tonpih in, tua lampi ah lungdamna thu gensak in, mite in Topa itna tak tawh a mawhnate uh a kisik theih mah bangin, tuni na nuntakna tua mun na om leh zong Pasian in, Jonah bang na hih leh zong Topa in, Topa aw, nangma kiang pan hotkhiatna hong pai hi ve aw. Hih dinmun panin ka maban hong zop in, suahtakna hong pia in, hong honkhia in na cih a kipan Pasian pen na lungdam mahmah ding a, nang adingin lampi thak a gelsa hong tawnsak ding hi. Khut bengin Topa pahtawina pia ziazia ni. Amen. Halleluiah, halleluiah. Praise. Thuciam Thakah Lungdamna Johan a lian 11na sungah kua kimu thei hiam? A neu 38 panin 44 i et tak ciangin Lazarus kimu thei hi. Lazarus pen Topa Jesu a tun tak ciangin ah a sih zawh ni li pai ta hi. Judah mite upna ah, Israel mite, Judah mite upna ah ni thum bang ahih a leh hingkik thei lai ci hi a, ahi zongin tua ni thum ni tumin khengin ahih leh hingkik thei nawn lo ding hi ci upna nei uh hi. Tua ahih manin Topa Jesu in a hun a tun takteh ni li tak ciangin Topa Jesu va pai a, Martha le Mary-te in ah Topa kiangah ni li pai khin ta. A sanggampa uh a nuntak kik a ut hangin a hihna gen hi. Uih khin ta ding hi, muat khin ta ding, uih khin ta ding hi ci-in Topa Jesu kiangah gen hi. A ngeina a sanggamte in ah a gen hi a, zuau phuak zong hi tuan peuhmah lo hi. Zuau phuak zong hi tuan peuhmah lo hi. I theihsa mah bangin ah Judah mite a si uh tak ciangin a khepi dawn panin ah puanzial tawh, a kang sitset tawh a kizial to, dial tawh kizial to in a luzang dong a kizial to hi a, a mai puan khedap cihte bangte a kibulhsak thei lo hi. Ei bel cycle nangawn a kipuasak om hi ven maw? Koi-ah a hawl tam ci zel hi ve. Lungkimna zong a tuamtuam ci phot mai ni. Bangmah puasak lo un ah tua bangin ah zial uh hi. A si zawh zong ni li pha ta in a sanggamte zong Topa uih ta inteh ci-a a kham uh hi. Himah hi. Leitung ngeina tawh piang thei nawn lo hi. Hingkik ding cih bang hi thei lo hi. Zan khat ni khat hi lo a, ni nih hi lo a, ni thum bek hi lo a, ni li bang hi ta ahih manin a nuntak kik nading zong om nawn lo hi. Tua bek tham lo in ah suanghan sungah a kivuh hi a, a han kongkhak mahmah zong pasal mi li thahat mahmah in ah a lik a sawn kei a leh a kisawn a kilik zo peuhmah han hi lo hi. Tua misi khat tho in ah hong hong ding cih pen hi thei ngiat lo lai hi. Cin a damkang, a damkang khit takteh singpua va pai cih bang om peuhmah lo ai ve maw taw. Ahi zongin ute naute, a kihencip han sungah a kivui Lazarus pen Topa aw a zak tak ciangin bangzah tan han sungah kiphum khin, bangzah tan ni li pai khin, suangte na deihtakin ah kivuk khin a, mite na hi thei nawn kei a, sanggamte na zong a cih hangin Topa in ah lampi tawnin amah i sep ding teng semin, Lazarus, hong paikhia in, ci a sap takteh a sisa Lazarus pen hong paikhia hi mawk hi. Halleluiah. Amen. Tuni-in i nuntakna sungah tua bangin ah hih Lazarus a sisa mah bangin a kihencip, kei bel a muatcip ta hi ngei, kei bel a uihcip ta hi lel hi ngei, na ci kha hiam? Ute naute, tuni-in Topa khephung zuan dih ni. Topa aw ci-in, dengin Jonah i gen mah bangin, Topa kiang pan hotkhiatna hong pai ve aw, Topa aw nang hi ve aw kong muan, Topa nang hi ve aw kong belh, Topa nang hi ve aw hong honkhia zo, nang hi ve aw ka nuntakna ci-in na kiko peuh lecin, na lungsim takpi tawh na ki-ap inla, na lungsim takpi tawh Topa khephung na zuan o. A muatcip khin ding, a uihcip khin ding, bangzah tan a kihencip, bangzah tan suangte tawh a kihuk han ahih hangin, Topa in thu a piak takteh Lazarus a sisa hong dingin hong paikhia hi lel mawk hi. Topa in minthanna ngah ta hen. I nuntakna ah ka ua bel maw, ka zumvaite uh, ka nasepna ah ka maban uh bel khau bang hi leh, phel ding hi leh, a mong zong kimu zo nawn kei. Bangci ding zong thei nawn mahmah kei uh. Ka maban ding uh, ka mailam ding uh mial lua mahmah. Ute naute, Topa in lampi nei lua hi. Tuni-in Isaiah tungtawnin Topa in eite hong hopih ahi maw? Halleluiah. Dengah Isaiah Lai Siangtho i simna khatvei a tangthu gen kik ning. Isaiah Lai Siangtho pen khenpi thumin kikhen hi. Khatna pen Israel mite gamtat sian Pasian deihna bangin nungta nawn lo uh ahih manin khenpi khatah bang na gen hiam cih leh a neu 1 panin ah a 43 ciang hiam, tua ah khenpi khatin kikhen a, tua panin ah 40 pan pai kikin ah 55 ciang hi-in, 55 panin ah a nungsiah teng khenpi thumin ah kikhen hi. A masa penpen ahih leh Israel mite Pasian thu mang lo ahih manin gamdang mite pai-in ah do-in ah salin a kikaih nading thu Isaiah tungtawnin Topa in gen hi. A gen bangin piang takpi a, Israel mite mi manpha, mipil, misiam, a thahat, a melhoih, mataw, in tua teng khempeuh pen salin ah kikaikhia takpi hi. Tua tak ciangin hong pai-in ah hih tenga Isaiah 43 a gen kikna mite in ah amau hihna tawh lamet nading bangmah a neih loh laitak uh hi. Amau gamah zong om lo uh hi. Babylon gamah salin tang uh a, kum 60 bangin pai hi. Ahi zong Topa thu tunga, Topa thu a tung pen in ah kum 60 bang a pai khin salin a tangte tungah lamlianpi ka bawl hi. Halleluiah. Hei, na thak bawl veng aw, za vo, note adingin keimah in na thak ka bawl hi cih a hopihna, Isaiah kamsangpa tungtawnin Topa in a hopihna thu hi. Amen. 55 panin a nuaisiah teng i sim tak ciangin ah Israel gamah biakinnte lamin thupha sangin ah a nuntak a, Sabbath nite tangin Pasian deih bang a nuntak nading uh thu a gen kikna hi. Tua ahih manin tuni-a i gen pen Israel mite a gam uah zong om lo in ah Babylon ah a om laitak un Pasian in ah a suahtak nading uh lampi a hon nading thu a tangkokona ahi hi. Halleluiah. Tua mah bangin na nuntakna maw, Lazarus mah bangin eite zong, Israel mite mah bangin eite zong ei gam ahi lohna munah ei bel Topa thupha tawh kihencip peuhmah lo in a suakta mahmah hang a, thupha ngah mahmah hi hang hi. I Pasian hong hangvan Topa in pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Tuate sungah zong Topa mangngilh peuhmah kei in. Genthei na kisa lua, haksa na sa lua hiam? Lazarus mah bangin ko innkuan bel a muatcip, a uihcip mah hi lel ung ei, na ci kha hiam? Hong kihencip, suangte in hong vulhnipcip khin na cih leh zong Topa in tua han a hukna hong khiasak a, Lazarus hong paikhia ci-in sam a, tua laitak ka mitkha bawl den in, hih thu ka gen simin ka mitkha ka bawl sim a, a dang om peuhmah lo ahi ve. Lazarus bangci paikhiat ding ci ka ngaihsut simin a kihenna puankhaute la kiphel nai lo mawk ahih tak cianga Topa Jesu aw la za ta mawk. Nuntakna ahi Topa aw za ta mawk ahih tak ciang a pusuak lo phamawh mawk ahi ve. Hong paikhia Lazarus, thu pia mawk hi ve. Tua tak ciang Lazarus hong paikhia. Nang bang danin a paikhia dingin na om a? Mata Johnny Cingsap pat diam Lazarus paikhiat dan ding. A kihencip ci leng koi bangin a paikhia mawk ding hiam? Ka ngaihsut simin ah Lazarus pen hih ci a kihen, amau pen hih ci a kihen zitzet ahi ve. Kiphel khia nai lo ahih manin tawn mai, tawn mai ding a ci hi ta ka hi ve. A paikhiat nading om lo hi ven. Kalsuan ding ci leh lah a suan nading om lo e. A kihencip hi ven. Aina a khut tawh bawk vak ding ci leh lah a om lo e. Ai khempeuh hi ci a kihen hi mawk ahi ve. Lai Siangtho in a hong tuankhia hi a cih loh bang tuankhia ding a om mai ka hi ve. Bangbang ahi phial zongin sihna hanten a dal zo tuan lo hi. Halleluiah. Hei! Hei! Kei bel suanghaw kawm simsim a kawmcip ah, a tawcip ah kei bel a muatcip hi ngei na cih leh zong, tua dinmun a omte zong Topa na suahtak nading lampi nei veve hi. Nang le na innkuan nang a dingin Topa lam lianpi bawl a, lam thak hong bawlsak khin hi Topa hi. Khut bengin pahtawi in, halleluiah. Amen. Elijah, Elijah kamsangpa, Pasian in ama tungtawn a nasepnate lamdang hi. Nasia khe mahmah hi. Mataw, mei gen hi, mei kipia hi. Baal kamsangte mai-ah Topa vangliatna tawh zo ziahziah in a thatpa hi napi-in, a tawpna ah numei kamsang dawi biate khat hong lau mawk ahi ve. Lau in hong tai. Lamkal nangawn ah Topa in an vak hi ei, vantung mite zang a. An vak toto. Ni 40 le sun 40 le zan 40. Elijah, Baal kamsangte mai-ah Pasian in gualzawhpih ziahziah napi-in, numei khat lau a tai hi mawk ahi. Tai mawk. A taina nangawn ah zong Topa in na hehpih in amah an na vak den ahi ve. A gilkial Horeb mual a tun dong ding a khon ding an Topa in vantung mite vaksak hi. Topa minthanna ngah ta hen. A paidan ding pen en, ua khawng pan lamkal ah leilam pan hong zuite bang kal khat sung kal nih leh sawt lua, gim lua mahmah hi ve hang maw. Zong a gim lua takpi ve. Ahi mah hi. Hih tengah Elijah i sun 40 le zan 40 lam pai ci mawk ahi ve, Horeb mual a tun nadinga. Lau mahmah pai hi zen hi. Topa tungah bang ci lai hia? Kei bekbek ci-a na kiko lai zen ahi ve. A Topa dawnnate gen nawn dah ni, i hun sau ding ahih manin ah. Ka gen nop in bang hiam cih leh, kawhawm khat sungah Elijah pen kibu hi. Kibu ahi ve. Ahi hang kuamah mu lo dingin ah, leihawm khat sungah mualdawn a kahto a, a kibu, Topa mual Horeb mual tungah kahto in a kibupa pen Topa in hopih veve hi ve aw. Topa aw a bil a lut veve hi ve aw. Mite mu lo dingin kibu a kawm khatah a om hangin Topa in amah na mu zo veve hi ei, ute naute. Tuni-in na lauhna, na dipkuat, na patauhna, khial kisa lua, Topa mai zong mu ngam nawn lo, gina lo kisa lua na hih leh zong, Topa in a itna tawh tuni-in hih kammal tungtawn hong hopih ahi aw. Bangzahtan na kibu zongin Topa in hong it veve hi. Topa in nang hong zang nuam veve hi. Topa in nang thupha hong pia nuam veve hi. Mi theih ding zong na ut lohna munah Topa in hong phawk hi ve aw. Halleluiah. Tua hi ciah a mial pena a mu Pasian, a niam pente zong a phawk Pasian, eite Pasian hi ve aw. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah dih ni. Kumpite Masa lian 19 a neu 9-na ah, tua ciangin leihawm khatah amah tungin tua lai-ah giak hi. Topa in Elijah hopih a, Elijah, hih lai-ah bang hih na hi hiam, a ci hi. Topa in na hopih, kawhawm khat sungah Elijah giak in ah na om a, tua mun mah ah zong a taisimna, kuaman hong mu nawn kenteh a cihna munah zong Topa in mu veve in hopih hi. A hopih bek hi loin a nuai-ah i simsuk tak ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh, Elisha ama zal laih in ah a sap nadingin Topa in Elijah tungah thu gen hi. Tua nuai i simsuk tak ciangin Elijah in ah Elisha a sapna kimu thei ta hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Ute naute, kei bangmah hi keng, gina keng, Topa muh dingin, Topa mainuai ah zong kei kilawm kei lua mahmah ing, gina kei lua mahmah ing na cih leh zong maw, Topa itna in nang hong zong veve a, hong mu veve ding hi. Topa in maisak lah nei lo hi. Amen. Topa in pampaih deidan tuam nei lo a, a lau a tai na hih leh zong, a kisuang a, a kibucip na hih leh zong, Topa itna in nang hong sam veve a, itna aw tawh tunin hong hopih veve. Elijah mah bangin na kibuk leh zong, tuni-in ngapi gil sungah Jonah in hotkhiatna Topa kiang panin hong pai hi a cih mah bangin, Topa aw, Mite theih loh dingin kei ka om hangin nang nong mu veve a, nong itna nong zong veve a, aw lungdam lua ing Topa, a ci thei dingin tuni-in i nuntakna Topa in a thakin hong lawng hen aw. Halleluiah. Tuni-in hih thute i genna teng sungah bang thamte nuam ka hiam? Nang a dingin lametna om nawn lo, lampi om nawn lo mah hi. Na ton nading lampi hong thei nawn, koi bangah kici ding, na kipek theih zah kipek khinteh, neih zah ding hih khin mate, hih zo nawn kei mate. Ahi zongin tuni-in ngai in, Topa in a gen hi. Topa in ci hi. Note adingin lamlianpi ka bawl khin zaw a ci pen i Pasian ahi hi aw. Halleluiah. Humpinelkai kua sungah a kikhepa a suahtak nading Topa in gel veve hi. Upna hangin a kikhesukpa Topa in honkhia a, a vision hangin ah Topa piak muhkholhna hangin dum sungah a kikhepa Topa in kaikhia to kik veve a, a vision a pia Topa mah in ah amah a muang tinten a, amah zahtakin ama deihna bangin minam dang, biakna dangte lakah a nuntakna Pasian mah a ci vinvenpa nuntakna Topa in a vision om mah bang lamto veve ahi aw. Halleluiah. Tua ahih manin lamlianpi ka bawl khin zo hi. Ei le i innkuan adingin Topa in lamlianpi bawl khin a, tua lampi thak hong tonpih ding hi. Topa mah bel tinten ding hi a, Topa in sem thei hi. Pasian in sep lah khat zong nei kei ve aw. Amen. Guhkeusa nangawn maw, Pasian in galkap lianpi, galkap honpi a guan thei Topa hi mawk hi. A piangsak thei Topa hi. Kei ka nat zawh sawt lua ci peuhmah kei aw. Guh a keu khinsa, thagui le thazang guan a, cite, pumpi taksate le nuntakna a guan kik Topa hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Topa in sem thei lua lawm aw. Topa in hong zawhpih ding ahi aw, na kici unla khat le khat na kilen unla, eite adingin lamlianpi, lampi thak Topa in hong tunpih ding hi na kici lai dih vaw. Amen. Halleluiah. Ka nungah hong zui unla, upna tawh pulak ziahziah ni. Roma lian 8 a neu 31. Hih teng bang khat, hih teng bang ahih khit ciangin, a ngaihzaw lai in ah, hih teng bang ahih khit ciangin bang gen ding om nawn ahi hiam? Pasian in eite hong kuppih peuh leh kua in eite hong zozo ding ahi hiam? Khut beng in a Topa pahtawi ziahziah ni. Philippi a lian 4 a neu 13. I vekpi in simkhawm ziahziah, pulak ziahziah ni. Khrist in a hong piak vangliatna tawh hihte khempeuh nawkzawh nading thahatna a nei ka hi hi. Khut bengin Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah. Nawkzawh nading thahatna na suam khin ta hi. Jesu hangin nawkzawh nading, paizawh nading, phutzawh nading thahatna neite hi hang. Halleluiah. Oh, shara pa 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 pa. Amen. I vekpi in dingto ziahziah ni. Halleluiah. Topa in minthanna ngah ta hi. Halleluiah, halleluiah, praise. Oh, ramaki shara pa pa pa. A om nai lote, a om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. Om nai lote, a om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. A om nai lote, khut teng lamto khawm ziahziah in a pulak khawm hi a. Upna tawh na pulak khin, halleluiah. Hey! A piang thei lote piangsak, na khut sungah dal zo kei. A gen le a gen bangin piang lel hi. Seplah nei lo hi. A ut bang sem thei Topa. A kul le zong ni le pha. Amen. Ka um hi. Upna tawh pulak siasia ni, Jesu Khrist hangin a om nai lote. A om nai lote hong sa. A piak thei lote. Na khut sungah. Na khut sungah. Na khempeuh. A om nai lote. A om nai lote hong sa. A piak thei lote piaksak, na khut sungah na khempeuh om hi. Om nai lote, a om nai lote hong sa. A piak thei lote piaksak, na khut sungah na khempeuh om hi. Om nai lote, a om nai lote hong sa. A piak thei lote piaksak, na khut sungah na khempeuh om hi. Ka um hi. Ka Topa'n sem thei hi. Tampi sem hi. Na nuntakna sungah Topa'n tampi hong sem khin teh aw. Hong sem lai dingin aw, lamet beisak den ken aw. Ama sungah lametna om hi. Ama sungah nuntakna, ama sungah suahtakna, ama sungah damna om hi. Na lamet beisak peuhmah kei in. Ya, amen. Khatvei Topa tungah upna tawh pulak in lungdam ko khawm siasia ni. Hong sepsanate lungdam ko ni. Hong sep lai dingte lungdam takin muak dih ni. Rom sungah, Philippi sungah gen mah bangin, hong thahat Jesu Khrist hangin i khempeuh na hong sawm nading thahatna ka nei hi, pulak in. Oh, hallelujah. Topa, lampi om lohna munah lam lianpi ka bawl hi. Sehnel gamah guntui ka luangsak ding hi ci-in, nangmah in tuni-in na kammal tungtawnin kote tungah nong pulak khin zo ta hi. Amen. Lampi a om lo bang nuntakna, lampi gelsa na nei tawntung hi. Amen. Sanggam aw, lampi a om lo bang nuntakna, dum sungah, humpinelkai kikhumna kaw sungah, meiphual sungah Sadrak, Mesak, Abednego-te mah bangin meiphual a bangte sungah, sihna hankhuk sung bang nuntakna i phial zongin, Topa'n tua mun hong lutpih leh na suahtak nading lampi gel khin tawntung hi. Amen. Na suahtak nading kongkhak Topa in ah a baihsa in koih khin tawntung hi. Amen. Na tot ding lampi Topa in a koih khin hi. Amen. Um lah ken aw, muang lah ken aw, muang lah ken aw. Amen. Na theih loh kikalin a khawl tuan lo. Na a sem tawntung nang a dingin na thak a bawl i Topa Pasian ahi hi. Eite a dingin a thak hong bawlsak tawntung i biak Pasian. Oh, Topa lungdam lua ung ei, Topa nuam lua ung ei. Halleluiah. Sharabababa. Iyararalala. Oh. Na vision te, na yupayong te, na sunmang, na geelnate, upna tawh pulakin teci na pan ziahziah, na gen ziahziahte, Joseph bangin dum sungah hong kikhiat leh zong, hong kikhiatna mun mah panin hong kikaito kik ding hi. Topa mah na muan pen hi ta hen. Topa mah na belh hi ta hen. Oh, sharaba. Amah vanglian khutin na sem tawntung hi. Amah vanglian khutin na sem tawntung hi. Amah vanglian khutin na sem tawntung hi. Ka um hi Topa. Ka um uh hi Topa. Ka um uh hi. Oh, dum sungah khiatna, upna hangin kumpinelkai kua sungah kikhiatna, mihing lam panin lauhuai mahmah in cih nading theih lohnate pan suahtakna lampi a hong tawntung Topa nangmah kong muang uh hi. Kum lang hong zawhpih Topa na hehpihna hong phat ung. Tua sungah Topa nong sepna lamdangte hangin ah lungdam ung. Ka nuntakna uh ah Topa na vangliatna tawh nong angvanna, na itna, na hehpihna, nong huainate na tungah lungdam dang ko ung Topa. Nong sep lai dingte lungdam takin Jesu minin ka muak uh hi. Nong sep lai dingte Jesu Khrist min tawh ka muak uh hi. Nong sep lai dingte Jesu min tawh ka muak uh hi. Oh, sharaba. Lampi om lohna ah lam lianpi bawl in, sehnel gamah guntui a luangsak Topa nangmah kong bel uh hi. Nangmah kote hotkhiatna na hi a, nangmah kote suahtakna le damna, kote hatna, kote biak Pasian na hi hi. Pahtawina khempeuh tang tawntung ta in. Tuni-in lunggim singimna, lamet beina, oh, Topa sumtawngah giautausa in, thuamhau in a cih nading thei lo mite tungah nangmah lawtna le nangmah hopihna a thakin ka ngahna uh na thu na kammalte hong hisak ta in. Ka Honpa ka Topa Jesu kha pen min suangin na tungah lungdamna koi hehpihna panin thu ngen khawm ung ta, kong biak ka Pasian aw. Amen. Halleluiah, halleluiah. Amen, halleluiah.